Nu le pa nih biaknak lei ṭuanvo. Voihnihnak Vatican Civuipi nih Khrihfa fimthiamnak kong he pehtlai in a chimmi cu Khrihfa innchungkhar cu thluachuah vel rumnak in siseh, letṭhat ṭhitumnak sakrament tuah phungnak in siseh, ngakchia hna kha tipil innak sakrament thawngin hmuhmi zumnak he aa tlak in Pathian kha lukun biak ding hngalhnak, innpa hna dawt awk hngalhnak hna kha a biapi in cawnpiak a herh. Vatican II. Khrihfa innchungkhar hna i ṭuanvo tuahphung ning hna he pehtlai in Pope Paul paruknak nih nulepa hna sin a chimmi hna cu mah pumpak hna limhang ruangah siseh, ṭuanvo tuahphung ning in siseh, nulepa hna cu ngakchia hna kha thlacamnak he pehtlai in siseh, Pathian biathuk hna sinak kha duhsa tein kawl i an muh khawh nakhnga siseh, Pathian he pumpak biaruahnak cawnnak siseh, a hramthawk fimnak pek dingah ṭuanvo an ngei. Pope nih nulepa hna a biahalmi cu nule hna, nan fale kha Khrihfa thlacamnak nan cawnpiak bal hna maw? Ngakchia hna an hmet lio tein an tuah dingmi sualthlahnak sakramentu, Bawipa thisa sakramentu, Thiang Thlarau thapeknak sakramentu hna kha siangbawi he hmunkhat in an timhtuahpiak hna maw? An zawtfah tikah Bawipa Jesuh sifah harnak kha ruat dingin Nu Mary le mithiang hna bawmhnak hal dingah tha nan pek bal hna maw? Cun pale hna, nannih cu ngakchia hna he thla nan camṭi bal maw? Innchungkhar dihlak he voikhat tal thla nan camṭi bal maw? Nan dinfelnak lungthin ziaza in hmunkhat thlacam ṭihnak ah aa telmi muisam hmuhsaknak cu nunnak caah cawn awk a si. Lukun biaknak tuahning i a hmaan dangte a si. Hi bantuk lam in nan innchungkhar lei ah nannih cu daihnak kha nan phorhpiak. Pupcawn pawl paruknak. Pupcawn pawl tu zong nih Khrihfa innchungkhar cathluan ah a chimmi cu Khrihfa innchungkhar huham le ṭuanvo ningin innchungkhar bupi cu Pathian bawmhnak zungzalnak in teinak a muh. Innchungkhar cu zumnak, toidornak le thlacamnak thawngin nan hal ahcun Pathian cu tlolh loin thluachuah an pek kho hna lai. Ngakchia hna kha thlacam awk cawnpiaknak ah nulepa hna kuttong muisam le a nungmi tette khaannak cu a biapi bik a si i rawl khawh a si lomi a si. Pupcawn pawl tu.